I've got Texas. I love Poland. Poland. I'm Russia. Nice, very comfortable. You say it's so great. Te ei ole esiin tänään vist teidän ensimmäistä haastat. Ei. Missä on ensin tänään sijat onnut? Pillistäminen. Kas sulle meeldib se? Pillistäminen vä? Ei se kogu se, et sä pillistat tänään seda üritust. See on omamoodi huvitavam kui lava peal olla. Kas sa arvad, et riided suudaksid maailma päästa? Jaa. Kui suur on täna piletite müük olnud? Null. Kas sa arvad, et mood suudab maailma päästa? Kollektsioonis väljendub see 40. aasta pool. See 40. aasta oli veel viimane aasta, kui Eesti oli veel vaba ja Vene vägesi pole sisse tulnud. Ja minu kollektsioon saab just hiljem on väga tore jälle tutustada seda vaba, vana vaba Eesti moodi. Väga mõnus. Nagu ma olen poolt ära neid, aga ja ma ootan teist poolt. Hea meelega. Ja kui nüüd üldjoontes vaadata, siis on kift on see, et kui noh, mängitakse erinevate vormide ja värvidega. Ma tegelikult vaata selle ära või eest on sõike killusti kauk. Ma arvan, et sinna täna läks mingi 100 tonni eest kutsi kingi naistel. No. Noorte moelloomingi kohta pole mitte midagi ette heita. No ei ole jah midagi ette heita, sest midagi ei ole. Et moelloominguni veel tuleb jõuda, aga oluline on teha. See on nagu kõige tähtsam. Tuleb töövõtted omandada ja siis saab edasi looma hakata. Elemendid on head, aga sellist powerit ei ole, sest võimsust ei ole. Aga muidu väga hea. Mis jääb noortel puudu siis ideaalsest teostusest? Sellist julgust, suursugust, suursugusust jääb puudu. Kas võibolla Eesti moetudengid jäljendavad liiga palju teisi? Ma ei tea, võibolla on selline Eesti väiksus on tunda. Mulled on täitsa normaal. Täitsa normaal mulled on. Aga oleks lootud rohkem. See, mis oli see Lapima, mis iganes kollektsioon nagu. Okei. Kasutage vähem batiini ja rohkem fittivaid värve palun. Ja võiks natukene rohkem sobivaid materjale kasutada, mitte nii, et siin on lõng, siin on lateks, siin on mida igaks. Värvi on vähe. Liiga palju vabad. Ja patju on palju. Kas olete leidnud midagi, mida ise ka kannaks? Hulariideid. Liiga cool, see nagu... Erki moes sõu, ma ei kõuta ette, et ma ei oleks sellel üritusel.